Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Турханкассинче пурӑнакан кашни ҫын Олег Яковлев старостӑна мухтаса калаҫать. Вӑл кунти тавралӑха хӑтлӑлатассишӗн, ентешсене туслӑлатассишӗн тӑрӑшса ӗҫлет. Ял халӑхӗпе пӗрле субботниксемпе уявсем те ирттерет, хастарсене вара парнесемпе хавхалантарать. Маттур старостӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫывӑхрах паллашрӗ. Олег ҫемйипе Шупашкарта пурӑнать. Ашшӗ-амӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ ӗнтӗ. Пӗр тӑванӗсем те тӗрлӗ ҫӗрте тӗпленнӗ. Хуҫалӑх ан салантӑр тесе вӑл эрнере икӗ-виҫӗ хут тӗп киле ҫӳрет. Чун ялах туртать, тет. Хӑйӗн кил-ҫуртне ҫӗнетсе тӑнисӗр пуҫне урамсене илем кӗртессишӗн тӑрӑшать. Тӑван Турханкассине юратса вӑл ятарлӑ паллӑ вырнаҫтарнӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ палӑк йӗри-тавра тимӗр карта тытса ҫавӑрнӑ. Унччен Сӗнтӗрпуҫ ял тӑрӑхӗнче каҫсерен унта-кунта кӑна ҫутӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа Олег кашни урамра энерги перекетлекен лампочкӑсем лартма шутланӑ. Вӗсемпе ӑна вырӑнти администраци тивӗҫтернӗ. Унта е кунта лампочка ҫунса каять-и, ӑна ҫутӑ юпи ҫине хӑпарса Олег хӑех улӑштарать. Халӑх все равно ӗнтӗ халь ҫутта хӑнӑхнӑ хыҫҫӑн вӗсем сразу лайӑх теҫҫӗ, ҫӳреме те каҫҫине. Шывсем ӗнтӗ, колонкӑсене те ӗнтӗ как бы башнисене пӑхса тӑратпӑр хамӑрах. Как-то утечкӑсем ан пултӑр деп. Потому что он насос качает. Насос качатлать те, пӗр ҫӗртре качает, тепӗр ҫӗртрен юхса выртать. Вӑл тоже экономи ҫук. Юнашар урамра пурӑнакансен картишӗсенчи ҫӑлсенче ҫулла тата хӗлле шыв чакать. Кунти ҫырмара вара ҫӑлкуҫ тапса тӑрать. Анчах унта ҫитмелли каҫӑ тахҫанах йӑтӑнса аннӑ. Ҫынсем ыйтнипе ял старости йывӑҫ кӗпер тӑвассине йӗркеленӗ. Хӑйне пулӑшакансене тупса ӗҫе хӑвӑрт туса пӑрахнӑ. Унсӑр пуҫне Олег Яковлев субботниксем, ӑмӑртусем, уявсем ирттерет. Ҫуллахи кунсенче ачасене савӑнӑҫлӑ пултӑр тесе, яланах пӗрле пултӑр тесе кил умне сетка карса парать, волейбол, баскетбол выляҫҫӗ ачасем. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑтартса пырать ҫамрӑксене. Йӗлтӗрпе ярӑнасси ҫунапа яланах пӗрле ҫамрӑксемпе. Клубра этот пӗччен ӗҫлеме ҫук. Пур ӗҫре те яланах пулӑшса пырать. Ҫакӑнта та яланах тирпей-илем пулӑшса тӑрать тытса тӑмашкӑн. Сӑрлама, ӑҫта мӗн юсамалли пулсассӑн. Ял уявсене яланах пӗрле ертсе пыратпӑр. Яла хӑтлӑлатас, ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатассишӗн тӑрӑшать Олег. Вӑл хӑйӗн ӗҫне яваплӑха туйса тӑвакан староста. Халӑхпа пӗр чӗлхе тупма, вӗсене ӗҫе явӑҫтарма пултарать. Кашни урампа отдельно ӗҫлеп. Кашни урамсенчен те хӑйсен мӗнле ну, ӗҫсем пулсан, вӗсен урамӗсене чӗнеп, ытти урамсенче ыттисене. Ҫавӑнпа та кашни урампа, кашни ҫамрӑкпа, ваттисемпе, мӗнсемпе отдельно калаҫас пулать. Вӗсемпе кашнинпе подход кирлӗ, тӗрӗссипе. Кашнинпе тӗл пулса калаҫма тӑрӑшатӑр? Да, тӑрӑшап ӗнтӗ кашнинпе тӗл пулса, ӑнлантарса парап пире. Мӗнле туса, мӗнле пулать. Если ҫитменнисене ыйтма тӑрӑшап ваттисенчен те, аслӑраххисенчен, мӗнлерех тусан лайӑхрах пулать. Олег кунти пӗвесенче тӗрлӗ пулӑ ӗрчетет. Ҫавӑн пекех пӗччен пурӑнакан ватӑсене асӑрхаса тӑрать. Ҫынсем ӑна шанаҫҫӗ. Ялта пурӑнакансем ку е вӑл ыйтупа тӳрех ун патне пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.